Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Kiruni 0 long kicheng siang deng Karbi sengkan kimi katalon pon. Ni jang Karbi Anglong ke parlo la khatroksi Kopili constituency arlo Kiruni 0 long Karbi sengkan kimi katalon pon along ke ongdung sulangdo Karbi aradatum alir acham lapen ing samjin pen pachun pon. Thang achiklo ni phai isi ningkan suri hinira ingkoi rapli Karbi sengkan kimi katalon pon lapen Kiruni pathu aklamalong pusitame philangpi owe kimi achotai atumpen pusitame cricket volleyball kabaddi marathon race hai hui bipon lapen Kiruni towar kok thom kachetok along pusitame Kopili Youth Forum Inglong pho KSA Hamren Regional Committee Social Organization lapen businessmen atumpen pater piponsi Karbi sengkan kimi ning arong ajay chipisi lunkan amalin bipon Bangso lunkan amalin along aluhisar po aman pen kachetong dun XEM Ren Singh Bay Irrigation Board Chairman Thon Singh Dera Kopili VDC Chairman Baburam Rongphar Jengkha Municipal Board Chairman Sar Singh Phangcho, ex-VDC Chairman Hon Singh Terang, Kiruni Higher Secondary School Headmaster Dhuniram Dera, Jengkha Higher Secondary School Headmaster Thoram Singh Rongphar, Greater Kiruni Development Maipu Ruka Sentiso, Greater Kiruni Development Kongchun Bang, Rupes Bay, Kopili Youth Forum Maipu Baburam Bay, KSA Hamren Regional Committee Andhuni Tiso Atum Chetong Dunpen Mai RDP Dun. Bangso Amayalong Kechengsi Powerlifting Arloso Pinso Atuma Phansetame Kachepate Pusitame Bipon Pusi Birta Ribdunlong. Kiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. Karlitang Rosemeter ang pi ahem non anta Karbi Anglong ke jatum ledam delang penajok rong aradatum ningduk chepaklang pon. Lakhain koi rapho nilip constituency ke parlo borpung longki hanse arong Karlitang Rosemeter ang pi alangli kachewoitang lake ni phai hini thang achiklo ningkan suri hinira ingkoi rapli arni anke ni troksi an chok tanglo. Setame non puanta team Karbi Anglong atum langdam de langputa rong arada tumpen phirang kyang no nang pachini dun lapen ke alangli tumpen nang ke thandun atengke neli tumke towar kawi lapen lokacharlia hem kawia joksi lapusona kisungta kachetong nang koklo puta neli tum phirang kyang no nang pachini dun Nilip Chukyo lapen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Kedam tang tareng ko trok pen pinian bang ke tarehini lo hopta ke dulu labangso abang ke selabangso puthak nili kadokawe la news live matang te media dum hana chuniri jasemet ke lehlo nili tumahin nangla tum jasemet chini pontha labangso khotna ke la puson lo yanili tum kedang gawang ka helo nangla tum theklong lo labangso photo ke theklong ta mening duk meme athima nilip ni hang potarong khang po nilip ni hang po an park ni tum sat ke velo a kilometer ke jathan si on e dalamora pen dak nitum hawar an ketan ongte johe paprap the garit dame ghonta pli pen ghonta phonai jelopana ke duk sing du talabang somuso akotna ke lason lo alangli dak LP school ke dolo sitame alangli ME school ang dengan li si alangli chiterek nang koklo thoi pi se alangli dolo talabang so alangli hadak ke duk thak hubida edon hem purilo alangli puriar hem tangde ke dam ke bang hubida ka via joglo non alangli tum lason si Amina api apo akaprek tum nong kelodun penajok si tawar ajak ding thi alang tum sini delo kai ke alang api apo tum si pethan hada alang li tumhan padam bolo matang te la puson si thon mom lo selang la tum la bang so ki phonang ko kala lo habel haram tawar ala tum ninge thia ke kroi pen sedang li phan pothai lo sitami hala dak la puson si hakhonna bang ke pholok lo la si jasmet nili tum ahin pen la bang so lok la bang so hawar ni tum ka chuniri ke la hello media tum hana chuni dun parpik lo la aleng the program tum hanta chuni ri lo nang le tum lang pon pe la bang so hawar phan prap jin pen la alia bang ke nang le tum la bang so ning kan nang papleng thek ason te messenger la pen tum la borpung hawar phan ME school mesen nang pi thek ason te messenger pusi aleng the ka do ga ve tum hanta ni li hin pen chuni parpik lo hafta sian bagdolo la bang so ghotona phota
Ana si la sombong pen piniam dagan kabeng long pen aleng the tum yem tum ba MSc tum ba mate CM tum abang tum nang humrig lo malada. Lapu ana leng the dung ke ni tum long ang welang stame dak ni tum long KSA lapu son tung ke bang lo inut bahani ke the bang lo stame EMCM atum bang ke tum long rodeng non bang ke piniar ni ke ni tum che thek long lelang jingki dun long se jingki dun long lelang la bang ke a hok pe che thanang ji piniar ni an bang ke Doko ve news live kilang tum ana korte la pening jir tum ke thelong prong lo la si kadam tang ingkora truck kiri la bang so on hot nili same ning duk lo la dak dalam ra ha war pen chinglok borpung terapung ha war abang putin gari motor bike ala tunang chirap chi todo si la ching hon muso aphan ke long vek nei palang tum chipat duk pik lo ning duk lo ni tum same ala tum han chuniri thek the dat yong yong lo la dalam ra ha war ria phan same ala tum chipit duk pen yok sila bang so amuso phan pelong lo ar pum same long lo la sin no ala tum hadak la bang so news nak tum thelong i ko anane sar pi mar tum ka dog ve la bang so biat budi da khang pelo la bang so mani phan dak amasi peve de nei pusi ka do ve diman lo la sin tum rong sar non pudolo nilige mukhia la sin tuma hin pensata mela bang so munit bang ke ka ve det a photo bang pravye mena paklang thek sonte mesenji pusila ka dogo ve tum handa chuniri parpik lo ave de nang pu busini tum hen benta la bang ke chuniri lo la chingho la dilip arong phar phana bang ke la son thak thak ake hen no bang ke la bang so ni tuma prang ta ve de nang po aphita theklong elang la puson sini same matha dam lo sala son thak thak ake hen no khotna bang ke ave de nang pu busi ka dogo ve phata me chuniri parpik lo Nilimen ke sourcing pangchu ladak nilirong ke along ke hanse rong lo nilidak amukhiar no ta nili ga kleng amen si pajuli lang rong ke ta non cari nangkok lo nili ke bang sangte dorde chu enam jo masin nili non akibi bang si rong ti sulai nangkok lo theke nili tum ti sulai leta hin dak lo chu dengam nangkok lo la si kiduk kisung nang litum apan nang cipak lang nang kau lo la uskur La hem ni terang pi accident ke apa ni an bag dolo. pini pe an ke ni troksian kleng tang lo nasi nelitum celang dun lo cilu dun lo ciri dun lo nasi celong dun lo nasi pini an ni troksi tu dap an apa curap adap ke cholo sini litum ahin pen ke sini karong pig lo chi theklong lo arjana region sita pusi litum ning chiparong lo ma ning chipoi sita chipoi tik sedelo ning chiparong puna ko lo arjana jun chelong lo sini troxia ke chok pini an ke nilirada tum phanta pimu vedat pajir mu vedat pusta ni tum inut bahani pusta ka chitong rap ni kang samlo osi laan ke nili pajir miam de dat po sitame la so ki dala phan galilo neli tum ing long ra da tum kiduk kisung towar ka be gari ka be kedam ke bang kostu ko an lo ne ajak tiding kilometer phoke bene troke ne habira towar lo kedam nang haram towar lo kedam nang e sangte se thondu nang e arni penate arbe seta he che thondu nang e ke sukun e la anta ni tum charchong si chipona ni tum kiduk sukali kisung sukali rasi nang tum nililang ponima nililang ponpima tuwara aphan bangke ni tum phan tuwar ke nak pibeng ni pen langli tunka terang pi akumlinta ni tum phan dagrong amasin ni pibeng ni pen uskur mi sena uskur teacher ta nak pibeng ni atheke ni tum inglong ra tum ke bang pupo ko nang tum inglong ra ta thoi ra sita teacher mi sen se lipute uskur ke mimi det po se teacher ta mi sena teacher nang toi nei pen tuwata nang pi nei pen alangli nim photo assistant dalani tumalong dunai ro asini tum nilihin pen na chuning rijung kala Langpher ahawar kapar lupon barelong tok bi arong ingdeng isi karbi sengkan kimi misen pen katalon pon
Sengkan kimi nang lelote tumon sota wangjir asonsi monira tumta aning kamatha akime kachelar dunangchi aphuthak akinang soddo. Patumi kedam tangani thang achikloni phai isi ningkan surihini ra inkhoi asengkana pharman langpher constituency ke parlo volongkom aji adim barilong tokbi LP school pathu aklamalong ingdeng isi karbi ningkan kimi katalon pon arong ajepen talon dunlo. Lapen barilong tokbi arong tirim kedo anamen taram ponsi chardom ponlo aduntu barilong tokbi ahawar thanthili aphan bilokpen volosar en ponsi seta arkli ponpen vumut vukanta misen labangso sengkan kimi katalon pon along kadokawe bang plikep armu rong asar atumsi bongkrok arnam bongchin arnam angdi isi pen amentaram ponsi arnam aphan ahaitame johangpon La sopen aphi asonason sopin so arlo atumaphan kapathu sitami chipatepon adun thu along aporateng pen kachopapon kachetongdun langpher constituency em madhuram lekthepen alangli kaning chepon ke barilong tokbi ahawar apranga hutke tukong ingnam aper the saide seta non ke kachelar project lopusi thanpon Lapen ajo lun kanama lintame ing puponlo lapen kilun ke kan anta mesen paklang ponsi ongdung kelangdun kero an arwadatum chetodun si ning arong chipidun ringti volong koma chipen ren sing killing report Karbiang Long News Channel Pasok lam long ini ningkan suri ini rai koi rapsi ningkan kimi katalan along abang sini nilai tu media bitung tuhan suri kadang pasti itu untuk nanti kita nangan kamu pasti aning kan wang ason pining ke chota dak pada long ningkan kimi karsu kedu ponang jipu itu kacing honai telemisi mati ian madram de chesa alang ipin khat ateng kan dak konot ini pasti ason sayang deng itu pilih klaim kono madak kacing si Tirim kandu kateke nakherawara rat aphan laminkan isi nipun liat kiri aphan tempo anam kharabur mathaponlo lemponlo lapen ke dak barelong athan tebar kriponlo asise gar krisitame meyat lam sofi yutum langpher hawar ka birong asara mei ahin pen kor bongro kanam gitu aswang deng kami Anatin arong asa tumbang ko kanang pustami mesen pusi mesen masih itu isi ning arong lo sila ningkan sirini rai ko rakia ningkan lang perara tatum coklem chodam kan senglok mesen lihat kan lap dolongji pusi ning cethelo lapen ke yam ladak laswasa yang dega pacun kiceng penjudan jadi sore pen senglok kadu kawe nangapin khat la pengke nanga cerap dun itu kacung hana yam sarapan ini mai long seni ni ni akong kan langpher abi long sarama rap kalbi long sarama hin pen ni mei po hin pen amen han suri kacuru ajuri ba maksudnya Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me